Амма полуфабрикаттара эти оҥорон таһаарар производственнай сыах тэриллибитэ быйыл бэһис сыла. Бу сыллар устата олохтоохтор сыах оҥорон таһаарбыт бородууксуйатын сөбүлээн хамаҕатык атыылаһаллар. Билигин бородууксуйа республика араас муннугар барытыгар атыыланар буолла. Сиһилии Тамара Бочугурова сюжетыгар. Амма полуфабрикаттарын республикаҕа амсайбатах киһи ахсааннааҕа буолуо диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Онтон сыах билигин хайдах үлэлии турарын, кимнээх үлэлииллэрин көрөөрү, биһиги устар бөлөхпүт сыахха айаннаата. Биһигини хаһаайка Надежда Михайловна үөрэ-көтө көрүстэ. Ол курдук сыахха үлэ үгэнигэр тиийдибит. Үлэбит чааһа сарсыарда аҕыстан саҕаланар. Аҕыстан киэһэ аҕыска ыла 12 чаас үлэлиибит. Үлэлиир условия үчүгэй аһа сылын аайы сайдан иһэбит. Тэрилтэ маҥнай тэриллэригэр сэттэ көрүҥ аһы оҥорор эбит буоллаҕына, билигин 30 араас көрүҥҥэ тиийэ оҥороллор. Ол курдук эт кэтилиэтиттэн саҕалаан оннооҕор бэрэскиигэ тиийэ оҥорор буолбуттар. Атын сыахтартан уратыта диэн Амма полуфабрикаттара илиинэн уонна олохтоох хаһаайыстыбалар эрэ эттэринэн оҥоһуллаллар. Улахан ситиһиибит диэн 2013 сыллаахха лучший предприниматель в области производства диэн фонд сити микропредпринимательство оҥоһуллубут конкурска онно оннук туолбуппут биһи. Хибилин туохха региоҥҥа золотой медаль ыллыбыт международный конкурс качества киэнэ ол гема диэн ааттаах. Амма полуфабрикаттарын бородууксуйата оройуоҥҥа хаста маҕаһыыҥҥа атыыланар. Олохтоох нэһилиэнньэ биһирээн, тутатына олус хамаҕатык атыылаһар. Продукциябыт популярнай, элбэх атыыланар. Надежда Михайловна тэрилтэтэ кэтэх хаһаайыстыбалар сайдалларыгар улахан оруоллаах. Сылын аайы кинилэртэн сүөһүлэрин этин итиэннэ оҕуруот аһын атыылаһар буолан, хаһаайыстыбалар интэриэстэрэ улахан. Онтон быйылгы урбаан сылыгар хаһаайка сыаҕын кэҥэттэр былааннаах. Ынырык элбэх киһи ылыан баҕарар, ынырык элбэх маҕаһыыннар ылыахтарын баҕараллар. Ону биһи, конечно, оччо элбэҕи биһи сатаан оҥорбоппут. Илиибитинэн тем более биһи цехпыт кыра. Ол иһин биһи в будущем бу цехпытын кэҥэтээри гынабыт. Онно, конечно, биһиэхэ финансовай өттүнэн проблемалаахпыт. Бу курдук Амма полуфабрикаттара өссө сайдан, оҥорон таһаарар бородууксуйаларын арааһа үксүү, хаачыстыбалара өссө тупса, атыылаһааччыта элбии туруон баҕарыаҕын. Тамара Бочугурова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.